Halleluiah, halleluiah. I dam ting, i dam kim tek hiam? Tuni zan mate Pasian min tawh hun bawl khawm dingin hun hoih hong pia i biak Pasian tungah lungdam hang. Tun worship Pasian min phat dingin hong zawn nuam ing. Hih la sa khawm ing na, i lungsimte mate, i pumpite, i haksatnate khempeuh mate, Pasian kiang ap kawm in ina, hong zuan nuam ing. I la i sak ding pen Nong Itna Lian, Sia Khuapi la hi. A nunnem itna tawh kidim Kha Siangtho, sun le zan a tawntung kong deih hi. A lamdang nate hong semin Kha Siangtho, ka lungsim khempeuh tawh nang kong bia hi. Khatvei la nunnem. Na vangliatna ka khalawhna tawh hong kumsuk in, nang kong bia uh hi. Na vangliatna ka khalawhna tawh hong kumsuk in, nang kong bia uh hi. Na vangliatna ka khalawhna tawh hong kumsuk in, nang kong bia uh hi. Na vangliatna, na bang hong zul kei, mei bang hong kuang in. Ka lungsim khempeuh tawh nang kong bia hi. Huihpi bang hong nung in, ka sungah hong teng in. Launa le buaina teng vengsak in, gua bang hong zu in, mei bang hong kuang in. Ka lungsim khempeuh tawh nang kong bia hi. Huihpi bang hong nung in, ka sungah hong teng in. Launa le buaina teng vengsak in, Calvary ah gua bang hong zul kei, mei bang hong kuang in. Ka lungsim khempeuh tawh nang kong bia hi. Huihpi bang hong nung in, sungah hong teng in. Launa le buaina teng vengsak, Calvary ah gua bang, gua bang hong zul kei. Amen. Huihpi bang hong nung in, ka sungah hong teng in. Launa le buaina teng vengsak in, ka siangtho kong deih hi. Ka siangtho kong deih hi. Oh, ka siangtho kong deih hi. Jesu. Halleluiah. I mai Topa, ka siangtho nangmah kong deih uh hi Topa. Gua bangin hong zu hen Topa. Oh, ken kuan sungah hong pa, hong zu ta hen Topa. Oh, halleluiah. Shirira pa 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 pa. Oh, shirira pa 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 pa. Oh, halleluiah. Tua Kha Siangtho khat vei lungngai lai ding hi. Oh, shirira pa pa pa, shirira. Ah, shirira la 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 la. Oh, sha la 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 la. Oh, oh, oh. Kong deih hi Topa, kong deih hi. Yeah. Kong deih hi Topa, kong deih hi. Oh, shirira pa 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 pa. Yes, Lord. Lungdam hi Topa. Tuni Topa, nangmah hun hong pang pia in. Nangmah Topa thakin, nangmah hopinate ngahsak a, zasak ing manin ka lung a ciam hi. Tun ka lungsim uh, ka pumpi kha khempeuh nangmah kiangah kong ki-ap uh hi. Ka haksatnate hi zong, ka vangikte khempeuh hi zong, ka buainate khempeuh hi zong, Topa nangmah na thei hi. Na theih loh khat zong om kei Topa. Nangmah khut sungah na khempeuh om hi. Huihpi, guahpi. Oh, halleluiah, na khempeuh nangmah khut sungah om hi. Oh, Topa, lungdam ing Topa. Oh, lungdam ung Topa. Nangmah in Topa hih huihpite, oh, halleluiah, Hosannate khempeuh panin nangmah nong cin nong kem a, nangmah Kha Siangtho a tawntungin hong kem a hong cing guanin ka lung a ciam hi Topa. Minthanna le pahtawina tang tawntung ta in. Tun Topa nangmah phatna, nangmah worship a nong gualzawhpih a nong ompih manin ka lung a ciam hi. Tun Topa ka neih lai ning Topa, nangmah kammal tawh, oh, halleluiah, hanthawnna hong pia ding na tapa, oh, na tapa Jesu min tawh, oh, ka mute Jesu min tawh thupha pia hi Topa. Nangmah Kha Siangtho nong ompih la, nangmah na zang lai. Kong la vai ta khempeuh nangmah Kha Siangtho zua kong kiapih vang le Topa Pasian aw. Amen. Tun Pasian kammal tawh mate hanthawnna hong pia ding Sia Sangpi a muak ding hi hang. Halleluiah. Tuni takin ah eite hun hoih hun pha hong ngahsak kik biak a nungta Pa Pasian minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni tak pen Siamah Cing Sen hun ding hi in ah, amah vai tampi tak nei ahih manin ah, man thei lo ahih manin ah, hehpihna tawh nang na lutsak in ci ahih manin ah, kei hong lut kha suak ing. Pasian thugen ding ahih nak leh kei zong hun ka ngah nak leh nial ngei lo, bang hang hiam cih leh i itte thu mah genin, i ngaihte thu mah gengen leng nuam ahih manin ah, i it i Pa Pasian hong itna thu gen ding i hih manin ci-in ah, kei zong lungdam takin ah na na sang ing. In ah Topan hun hoih hun pha hong ngahsak ahih manin nakpi takin ah lungdam hang. Tua Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. In ah Mali bangah ka om lai hi leh, Pasian itna thu gen nuam lua i tak ciangah Mali ke Kuala Lumpur sunga zukhamte hi ta leh, tua takteh zatui khamte hi ta leh lawmte tawh kaikhawm in ah an vak in ah Pasian thu gen cih bangin ah hi in, tua teng mah Topa lungkim hi ding hiam? Australia leitang hong puakin, pawlpi ah online panin ah Pasian thu gen theihna Topan hun pha hong ngahsak zel ahih manin ah, hun hong pia sia siamahte tungah zong nakpi takin lungdam ing. Topan thupha pia in, amaute zong hong zatsak semsem ta hen. In ah tuni a ding Topa kammal Lai Siangtho Korin masa a lian 15 a neu 22. Bang hang hiam cih leh Adam tawh a kizop manin mi khempeuh si a, tua mah bangin Khrist tawh a kizom khempeuh zong kihing kiksak ding hi. Mun khat hong sim nuam lai ing, Rom a lian 3 a neu 23. Bang hang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin i Topa Jesu tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna ahi hi. I simkhiat kammal zangin Topa mimal khat sim tuni in ah a thakin hong hopih ngiat ta hen. Topa hopihna mimal kim tungah Topa in hong ngahsak ngiat ta hen. I pu i pate in ah paunak khat na na nei in ah, zawng nek ngau in thalphu na na ci hi. Bang a cihnopna hiam cih leh migilo mimawh khat i hangin ah, midik khat in ah gimthuak, mawhna nei lo khat in gimthuak ci-in ah paunak na na nei uh hi. Tua mah bangin ah mawh nei ahi Adam, mihing Adam hangin ah mawh nei ahi lo, mawh khat zong a nei lo Jesu in ah sihna, bawlsiatna tampi tak hong na thuak hi. Tua ahih man tuni in ah eite aitanga hong thuaksak Jesu ci-in ah i Topa i kammal pulak nuam hi hang. Eite aitanga hong thuaksak den Jesu ahi hi. In ah tua Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Pasian in ah Adam kiangah ne ken a cih singgah hong nek khak tak ciangin a si mawhna si hong suak in, a sa mawhna sa hong suak in, tua mawhna in thaman hong piak pen sihna hell tung ding ahi hi. Gentehna in ah Adam in ah singgah ne kha lo, mawhna bawl kha lo hi leh, gentehna in AIDS natna a nei bang hi leh, a maisuan le khak leitung mi khempeuh zong AIDS natna mah kinei ciat ding a, ahi zongin ah amah i ngah pen mawhna ahih manin, Pasian thu mang loin mawhna hong nei ahih manin, tua i ama suan le khakte khempeuh mimawh mikhial vive i hi hi. Hoih nuam mahmah taleng, i si mawhna si hi in, i sa mawhna sa ahi hi. Tua mawhna in thaman hong piak pen, dena Lai Siangtho i sim mah bangin ah sihna hell meilipi tung ding. Dawimangpa le a pawlte adinga a kibawl, a gimhuai mahmah, a haksa pen ding le a gimhuai pen dinga, a nuam lo pen dinga a kibawl hell meilipi sung mawhna thaman hangin ah mihingte tung ding i hi hi. Ahi zongin ah i biakpa Pasian in ah tua hell meilipi i tun ding hong phal lo, hong awi lo ahih manin ah, Timote masa a lian 2 a neu 4na sungah mi khempeuh in thuman thutak thei-in hotkhiatna a ngah ding Pasian in deih hi, na na ci hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah hotkhiatna a ngah ding deih ahih manin, hotkhiatna i ngah theihtheih nadingin ah lampi hong zong a, na hong sem i biak Pasian ahi hi. Tua Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua ahih manin ah i Pa Pasian in ah a Tapa Jesu Khazih hih leitungah hong paisakin, Mary gil kawmin ah hong gai-in hong suakkhia in, kum 30 le kum 3 hong phak tak ciangin Calvary singlamteh tungah leitung mite i mawhna tang dingin ah, dena i gen mah bangin eite ai tangin ah, thuak ding khempeuh hong thuakin, sep ding khempeuh hong sem Jesu ahi hi. Mawhna thaman sihna hong thuakin, hell ah a tung ding mite ai tangin ah mawhna thaman sihna hong thuakin, si-in, han ah kivui-in, ni thum khit takteh hong thokik in, Calvary tulaitak, Olive mual panin van kahto in ah tulaitakin ah Pa Pasian zetlam pangah tu-in, eite adingin ah mawhna khelhnate hong thumsak den i Topa Jesu ahi hi. Tua Topa in pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. In, tua ahih manin ah mi khat peuhpeuh dawimangpa in ah, Topa aw, Topa Pasian aw, nang paupu midik hi ci-in na san hangin ah, tua ni tua kha in tua bangin mawhna nei hi, tua nu tua pa tawh tua bangin mawhna nei hi, ahi zongin ah, tua bang khelhna nei hi ci ahi zongin ah, dawimangpa Satan in hong complain tak ciangin, i Pa Pasian zetlam panin ah Jesu in ah, Pa aw, paupu pen mawh kha mah ding hi, khial kha mah hi. Ahi zongin ka sisan tawh a mawhna khempeuh ka sawpsakna, ka silsakna pen a man umin sang ahih manin amah thu khen ken ci-in ah a tawntungin eite adingin ah hong mawh hong sutsak den, eite ading na a sem den Topa Jesu Khazih ahi hi. Tua Topa in pahtawina khempeuh tang tawntung ngiat ta hen. Tua ahih manin Pasian in ah Adam kiangah ne ken a cih singgah hong ne dingin ah, singgah bulah hong pai uh hi. Singgah phungah, singgah bulah zuanin hong pai tak ciangin a khe uh mawh ahih manin, Jesu, Adam i a khe mawhna thaman in ah Calvary singlamteh tungah Jesu khe siktukilh tawh kikilh hi. A man a lim in ah en in ah hi leng mu ding hi hang. Tua takteh gulpi in ah singgah lawhsakin pia lo a, amau le amau lo in lo ahih manin, singgah lawhna khut i mawhna thaman in Calvary singlamteh tungah Jesu i khut tegel siktukilh tawh kikilh hi. Tua takteh tua singgah ne uh ahih manin, tua singgah nek i mawhna hangin ah Jesu i a kamah tui a kha penpen, a lim lo penpen, tui kha penpen kibak hi. Tua takteh Adam le Eva te in ah Pasian ne kei un ci a, dawimangpa in ne un ci, kua a mang zaw ding ci-in ah a ngaihsutna uh a khuak i mawhna tangin Calvary singlamteh tungah Jesu i lu ah linglukhu kikhusak hi. Tua takteh, tua singgah pen Eva in ah Adam a piak ahih manin ah, tua Eva pen numei nakguh panin ah kibawl ahih manin, tua numei i hanga mawhna tangin ah Jesu Khazih nakguh panin a kibawl numei tangin, tua mawhna tangin Jesu a pang panin ah teipi tawh kidawt in sisan naisante hong luangkhia ziahziah hi. Tua ahih manin ei tangin ah hong thuaksak Jesu i cih mah bangin ah Adam le Eva te i mawhna khelhna tangin ah Jesu in Calvary singlamteh tungah a khe uh, singgah lo a paina uh khe i mawhna tangin Jesu khe siktukilh tawh kikilh in, singgah lawhna khut i mawhna hangin Jesu khut singlamteh tungah kikilh in, singgah nekkhakna mawhna hangin tui kha pente Jesu kamah kibak in, tua takteh singgah ne ding maw ne lo ding ci-a ngaihsutna ngaihsun in ah, tua takteh Pasian zosak loin dawimangpa i genna a zawhsakna hangin khuak i lu i, khuak i mawhna hangin Jesu lu ah linglukhu kikhusak hi. Tua ahih manin Jesu in Calvary singlamteh tungah a thuakna pen Adam i mawhnate hanga a thuak, Adam i mawhna thaman a nal loh ahi hi. Tua ahih manin mi khat hangin ah, dena i sim Lai Siangtho sung Adam hangin ah, Adam tawh kizom manin mi khempeuh si a, tua mah bangin Jesu Khrist tawh a kizom khempeuh zong kihing kiksak ding hi a cih mah bangin, tua Jesu Khazih in kei mawhna tangin, Adam i mawhna hi, tua mawhna tangin, mawhna thaman khempeuh Calvary singlamteh tungah hong lohsak khin hi, hong piaksak khin hi, mawhna thaman hong piaksak khin hi ci a umin a sang mi khempeuh kisia lo nuntak tawntungna hong pia i biakpa Pasian ahi hi. Tua Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Bang tawh kibang hiam cih leh, leitungah Japan-te gal a hat mahmah laitakin ah, leitung bup phial a ukzawh laitakin ah, Japan-te in ah Mangkangte pen a thal ding un ah hong kaikhawm uh hi ci. A thal ding un ah hong kaikhawm in, sila bangin ah bawlin, na semsakin, dum khawng tosakin, tua bangin ah sila in ah a zat laitakin Japan-te i a tupek uh khat hong mang hi ci. A man takteh Japan-te heh lua, heh mahmah ahih manin ah tupek kua in gu ci a dot leh kua man thei lo. Tua leh amau zong mikang teng kigualsak in ah, tansisak in ah, a ban a ban ah nang tupek gu maw gu lo ci, dong, gu lo ci, thau tawh kap, si lian, a dang khat dong, nang tupek gu maw gu lo ci in ah dong, gu lo ci ahih tak ciang a tua thau tawh kap in ah si. Tua bang a mi tampi tak dong in ah, gu lo ci in ah, gu lo a ci peuhpeuh kap lum ahih tak ciang a, mikangte khat in ah hih bang hi leh kici mang phial ding hi, lawmten hong kap lum mang ding ahih manin ah, tua ahih takteh hih mawhna pen ken pua ziau ning ci in ah, ama hun a tun takteh, nang tupek gu maw gu lo a cih takteh, gu bel gu het lo napi in ah tua mikangpa in ah, keima guk hi, kei hong kap lum un ci in ah a nget tak ciangin, Japan-te in ah tua mikangpa kap lum in a dang teng khempeuh in ah suahtakna, mikang a dang teng khempeuh in suahtakna ngah hi ci hi. Tua mah bang ngeingei in ah Jesu in ah eite mimawh mikhial hi-in, himah leh eite tang ding in ah Jesu mawhna khat zong a nei lo, khelhna khat zong a nei lo, hoih lohna khat zong a nei lo, paubanna khat zong a nei lo Jesu, midik Jesu in ah, kei mimawh hing, mikhial hing ci-in eite tang dingin Calvary singlamteh tungah hong thuaksakna hangin ah, eite in ah kilawm lopi khawnkhong nuntakna gupna a ngah thei i hi hi. Tua Jesu minthanna le pahtawinate tang tawntung ta hen. Lai Siangtho sungah i et takteh, kamsangte in ah Elisha kiangah bang na na gen hiam cih leh, i om nading inn ding lam ni, Jordan gun gei-ah sing phuk ni ci-in ah, Elisha kiangah hong gen tak ciangin, aw, hi hen o ci-in ah sing phuk dingin ah kamsangte le Elisha Jordan gun gei-ah hong pai uh a, singkung hong phuk uh hi. Tua leh khatpa in ah a hei pen hong kesak in ah, tui sungah hong tum hi. A hei tang tui sungah hong tum tak ciangin, ka laisai Topa, hih hei pen a kikawm hi ven ci-in ah Elisha kiangah, Pasian mipa Elisha kiangah hong gen tak ciangin, Elisha in ah, aw, hi mawk maw, koi mun a kia hia ci-in ah a kiatna mun dongin singhiang khat tawm in ah tua a kiatna munah tua singhiang hong paih tak ciangin ah, a singhiang pen tui tungah lam dingah kilawm hi zaw napi in, lam loin tui sungah hong kia in, heitang pen tui sungah a kia dinga, a omcip dingah kilawm hi napi in, singhiang hong kiat tak ciangin tua heitang pen a tungah hong lam hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawn in ah mu thei hi hang. Tua mah bangin ah mawh nei lo Jesu Khazih kinengniam in, kibawlsia in, kisimmawh in, kivogawp in, kisatgawp in, kinawlkhin in, kipampaih a, mawh nei leitung mihingte i mawhnate hong kimaisak in, hong kilamto in, thupha sangin i gualzawh theihna, hamphatna lianpi i ngah theihna, suahtakna i ngah theihna pen Calvary singlamteh tung Jesu Khazih hong kikhaina hang, Jesu hong sepsakna hang ahi hi. Singhiang a kiatsuk tak ciangin heitang hong lamtoh mah bangin Jesu in kiatna thuakin, bawlsiatna simmawhna thuakin eite in ah suahtakna le hamphatna a ngah thei i hi hi. Tua Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Nidang lai in ah i pi i pute piantik pai dingin ah, a kiteel tak ciangin ah khual kizin ngei lo ahih manin i pi i pute ngaihsutna gunkhawm kikheng le gam a kici, lei a kici a om nawn lo phial dingah amau i ngaihsut hi-in, piantik pai ding cih a ngaihsut uh takteh inn tung kik ding cih bang peuhmah pen hih a hi thei lo thu lam en ngam het lo uh ahih manin ah pawlkhat pen pai nuam lo ahih manin ah, teelna ngah hangin pai nuam lo ahih manin ah, tuate in ah amau tangin ah mi na na teel uh hi. Amau tangin ah mi teel ahih manin, mi paisak ahih manin, amau tang a pai om ahih manin ah, tua teelna a ngahte amau tang a pai om ahih manin a pai nawn loh hangin a zi kizu nawn lo hi. Tua bangmah in ah Jesu in ah mawhna thaman, sihna, hamsiatna khempeuh hong thuaksakin, hong bawlsakin, hong sepsak khin ahih manin eite in ah kilawm lopi in suahtakna, hamphatna, gualzawhna a ngah i hi hi. Tua Jesu in pahtawina le minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. In ah Zangkong ah ka pute i kiangah ka om lai in ah, ka pite pen Sen gamah mission sem a, a nu ta vua om in ah, tua le ka pu tawh kei tawh, an huan a nasem khat tawh kohteng om in ah, ka pu pen tui galkap hi in ah, kumpi in ah om kha hi ung. Tua le tua kumpi huang pen Sani nisima lo api kisem kha den hi. Kisem kha den, pongmana pen kei a na kuan den hi in ah. Tua le ni khat upo a sa thu a sang kah kul in ah, tua ni pen laihuan ni zong hi citciat ahih manin ah, ka kah loh phamawh. Ahih tak ciang a lo api pai thei nawn lo. Lai kiphi ding hi mawk ahih tak ciang a, kah loh la phamawh. Kei ka kah loh phamawh. Tuate kei lem lo, ka pu lah tavuan ciah in ah, duty ciah, amah lah lem lo. Tua takte an huan pen uh lah a cidam lo ahih tak ciang a an zong huan zo lo. Lupna ngak a om cip. A kuan ding khat zong om lo. A zina kuan lo hi le ung pen ka pu i khasum bang pen hong kiphiat ding hi mawk ahih tak ciang a, kuan loh ding lah lem lo. Kuan ding hi leng lah vai tampi tak kipelh ding. Kei bang hi leh ka sangkahna le laiphi ding teng kipelh ding. Vai tampi tak nawngkai ding ahih tak ciang a, bangcih peuhmah ding ci in ah, tua le ka inn veng vua Kawlte kiangah huhna ngen in ah, ka vai teng uh ka gen uh takte, oi, tua bang hi leh ko hong kuansak nung ei ci in amau ko i lo api kuan ding tang in ah, amau hong na kuansak in, lo api kuan maw kuan lo cih sai thu nading mun ah, ko i sai thu nading mun ah amau in kuan mah hi ci a sai na na thusak ahih manin, liau nading panin ah ko peng in ah suakta hi ung. Jesu hong gupkhiatna thu zong hih bangmah ahi hi. Mawhna thaman in ah sihna hell pai ding leitung mite, Jesu in ah ama i nuntakna pia in hong gum in, hong tan in, hong lei ahih manin, eite tua Jesu sepnate um in i san ahih leh nuntak tawntungna a ngah dingte i hi hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in sep ding khempeuh sem khin ahih hang ahi hi. Tua Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Khatvei lai in ah, Korea ah mihau mahmah innkuan khat om hi ci. Pata khat om in ah, tua le hau mahmah, a pa hau mahmah. Tua le a tanu pen Pasian zong phawk mel lo, hau lo ahih tak ciang a Pasian zong phawk mel lo, zu khawng dawn thei in ah, ut ut a om khat hi tuak hi. Tua le khatvei tua a tanu in ah, a zawl luipa khat mudah lua ahih tak ciang a, mawtaw tawh kapak pan a, mawtaw tawh zukham kawmsa a taihlum hi ci. A taihlup tak ciang a security te in ah kumpi thuneite kiangah tua a tanu hong ap pah lian. Tua thu pen a pa in ah a zak tak ciangin ah ci, a tanu pen kiman ding cih bang hi thei sa lo. Hau mahmah le lai tak ciang a, a tanu kiman ding lem sa lo ahih manin ah, tua lai mun a CCTV sunga camera file teng khempeuh, kumpite i a kan ma in ah aman tua file teng khempeuh hong la hi ci. Hong la in ah a et leh a tanu in, a tanu i taih na na hi takpi mawk ahih tak ciang a, tua pen a tanu pen thongtang a, a mawhna thaman a dan, sihdan a thuak loh phamawh ahih tak ciang a pa in ah ngaihsun zo lo. Hong ngaihsunsun in ah idea khat hong ngah hi. Hih pen keima taih dan in ah bawl in ah hi leng hoih ding hi ci in ah idea khat ngah ahih manin, amah zong Thai gam ah hong zin vingveng in ah, tua a tanu i mi taihlupna tawh a kibang kapak mun hoih mahmah khat hong zong hi ci. Hong zong in ah tua mun ah mite uh song ding in ah, pasal khat le a tanu tawh a kisun khat, a taihlup pa tawh a kisun khat le a tanu tawh a kisun khat, mi hong kawm in ah, tua mawtaw pen ama i hawl dan in ah hong bawl in, a munte zong tua a kitaihlupna mun tawh a kibang in ah hong bawl sitset in ah, tua teng video kizaih in ah, a pa in ah mawtaw hawl in ah, tua a mi kawmpa uh a taihlum dan in ah video ong zaih un ah tua file teng khempeuh ong la in kumpi thuneite kiangah, Sydney te kiangah ong ap in, Sydney te in ah tua video file pen mipi tampi tak i mai-ah ong hon tak ciangin ah a tanu i taih na na hi lo in ah a pa i taih dan a, a pan bawl ahih tak ciang ama taih ong suak hi ci. Tua tak ciang a a pa i taih dan suak mawk ahih tak ciang a a tanu pen tua pan a ong suak ta in ah a pa ong kiman hi ci. A tanu in zong lamdang sa lua, a bangci dan hiam ci a thu a kan leh Thai ah a pa in ah tua mun tawh a kibang bawl in ah a tanu i taihlumna mun ah amah a taihlum dan in ah bawl cih ong kan leh a mun na na man takpi ahih tak ciang a amah zong ciah vingveng in ah Korea ah ciah vingveng in a pa i thongtanna mun ah ong pai hi ci. Lungdam lua, a pa itna tel lua ahih manin ah khitui luangin, pa aw, nang kei a kiman ding kim lai, nang kiman a, nang kei tang ding ong ding a, kei tang dingin nang ong thuak a, kei tang ding a nang matna ong thuak zen maw ci-in ah a tanu kam tawh zong gen zo lo phial in ah a khitui luangin ah ong kap keuhkeuh hi ci. Tua takteh a pa in ah, ka tanu aw, kong itna tel na hih manin ah ka kimatna sangin ah ka itna na tel pen kei ka lungdam zaw hi, ci-in ah a tanu in ah a pa i itna a tel pen a pa lungdam in ah angtang zaw hi ci hi ci. Tua mah bangin ah Pasian in ah Jesu Khazih in ah eite i mawhna tangin ah sep ding khempeuh ong sepsak in, bawl ding khempeuh ong bawlsak in, thuak ding khempeuh ong thuaksak in, tua ama i ong sepsakna, ama ong bawlsakna pen thei in, tel in, um a i san takteh a man sih lawh liang hi mah taleh ama itna sang a, ama itna i thudon a i letkhan takteh a lungdam zaw, ei sangin ah a lungdam zaw, ka itna ong sansak hi mawk maw ci a, a thuaknate zong phawk kha nawn lo phial a, a lungdam pen i biak i Pa Pasian ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah tua a nungta Pasian in ong itna thu thudon ding hang a, sang ding hi hang ci-in ah tha kipia nuam hi hang. Ei tang ding a ong ding i Topa Jesu ahi hi. Ei thuak ding teng ong thuak Jesu ahi hi. I mawhna pan i suahtak nangin Jesu in Calvary singlamteh tungah ong thuaksak hi. I natna pan i dam nadingin ah liamna baina ong thuaksak hi. I zawnna panin i hauh theih nadingin ah zawnna ngauna ong thuaksak in, i maizumna pan maingalna i ngah theih nadingin ah aman zumna khempeuh ong thuak in, i guallelhna panin ah gualzawhna i ngah theih nadingin amah a niam penin ong kibawl in, a guallelhna simmawhnate ong thuak hi. Ei tang dingin ong thuaksak Jesu ahi hi. Tua Jesu in eite a zawnkhalna hangin hauhna ong pia a, a guallelhna hangin gualzawhna ong pia a, a liamma hangin damna ong pia a, a zawnkhalna hangin ah eite hauhna ong pia hi. Amah i hak thuaknate hangin eite hamphatna lianpi ong pia tua Jesu ahi hi. Tua Topa minthannate tang ngiat ta hen. Pawlkhatte in ah tua Jesu i sepna pen ei tawh bang hang kisai zenzen ding hiam? En tua Jesu lah a hun lap lo a, mu kha lo a, tuma kum 2000 lai pek a amah hih leitungah a si hi mawk a, ei tawh bang kisai zenzen ding hiam ci thei hi. I Kawlgam adingin ah Bogyoke Aung San in ah 1948 January ni 4 ni-in ah lotlayi ong laksak a, tua hun lai-in ah ei om lo hi hang. Tuma kum 70 val bang hi kei mah taleh Bogyoke Aung San in Kawlgam mite khempeuh adingin lotlayi suahtakna ong laksak ahih manin tua hunin ei i om nawn loh hangin ah, Kawlgam mite adingin ah Bogyoke Aung San in suahtakna ong laksak khin ahih manin, en Bogyoke Aung San i muh khak loh hang, i lawn khak loh hangin tua lotlayi pen en tuni ciang dongin ah hamphatpih in ngah thei lai hi hang. Tua bang ngeingei in ah Jesu Khazih in tuma kum 2000 lai in ah Calvary singlamteh tungah mawhna thaman sihna ong thuak in, haksatna bawlsiatnate ong thuak in, a sisan tawh i mawhna khempeuh ong silsiangsakna pen en tua i muh lian loh hangin, ei tua hunin i om loh hangin, leitung mite adingin aman a sem, a bawl, a thuak ahih manin, tua Jesu sepna hangin eite in tuni ciang dongin ah hamphatna, gualzawhna a ngah i hi hi. Tua ahih manin Jesu sepna pen baih lua hi cih lampangin la lo ding hang a, lungdam takin i san ding nakpi takin thupi hi. En baih takin tua gupna i ngah i san theih nadingin a thuakpa in baihsa het loin, a sisan khempeuh luangin, a khua-ul khempeuh luangin, a nuntakna khempeuh pia-in sihna nangawn thuak zah dongin Jesu in ah hong thuaksak hi. Tua ahih manin en baih taka gupna ngah theih nading a thuakpa in ah sih lawh zen ahih manin baih lua cih lampangin la lo ding hanga, aw Topa, nang kei tang dingin hong thuaksak maw, nang kei tang dingin hong ding maw, nang kei tang dingin hong sepsak maw ci-in upna le lungdamna tawh sangin ahi leng Jesu in amah i liamnate nangawn awlmawh loin ei a itna i sanna pen amah na na lungdam zaw hi cih tuni-in ah kigen nuam hi hang. Tua ahih man ei tang dingin hong ding, ei tang dingin ah hong thuak Jesu hi. Tua Jesu upna tawh, hong sepsaknate upna tawh la-in sang ni ci-in ah kihanthawn hi ni. Mimal khat sim, innkuan khat sim tungah Topa'n gupkhiat lungdamna thupha hong tung kimsak ciat ta hen. Lungdam ei.